Mulvia! Cencio! Matilde! Matilde! Scossa, scossa! Ciao! Come state? Oh! Io che conigli non ce parlo! Ma che potevo fare? Potevi furminarli tutti tanto per cominciare! Testa d'asino, sono persone, mica insetti! Sì, ma quando friggono fanno la stessa puzza! Com'è che fai te? Disgustoso! Bigliacca! Vellano! E basta cazzo! Basta un cazzo fu! Io almeno l'ho distrattica molto, è questa che ha fatto! Te ne hai fatto niente! Ancora questa storia? Sì, ancora perché te sta bene! Ma levati! Ma levati te Ciccarola! Ciccarola? A chi hai detto Ciccarola? E tu sei uno stracciarolo invece! Sei uno stracciarolo! Levati! Mi fai male! La mia bacia e me levo? Eh? E non fa la scivolosa, uno solo! Preferirei baciare un sorcio morto che non sozzone come te! Non c'è soltanto i quanti, vieni da gomma, c'è pure il corre da gomma, vedi? No! Quello è normale! Quei niente vicino! Occhio che te fai male! A me me fa male niente fu! Tazza! Oh! Mazza che schicchera! Io te l'avevo detto! Ma c'è proprio da schifo! Te non ci hai provato mai più! Sabe che ci hai provato? Io che ci ho provato! Te siamo visti eh! Se non si rivedemo, se la ribeccamo! Eh? Ciao! E fu? Fu il piano! Fu il piano!